ntxawm Hmoob Thoj, cov neej tsa Hmoob Thoj rooj tshoob no ces hnub no tus niam tsev wb yuav nqa ob lub niag tag ncoo no coj mus sib cuam rau lawv tus tub tus vauv no ces yog li ntawd ces caum wb mus na ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Ces nyob deb nyob ze yog ces no yog kuv tus niam tsev wb yuav sam sim thiab mus saib tias lawv rooj tshoob rooj kos yuav ua li cas rau li cas no na. Ces caum wb mus na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces wb yuav pais koom tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm Hmoob Thoj nyob hauv peb zos no nkawd tus ntxhais tuaj tshoob na, tsis muaj nyiaj thiab ces lam yuav, muaj li cas los nws ho mam tsom nej sawv daws saib na. Peb mus ua ke os. Na tsoom phooj ywg na, caum peb mus ua ke na, caum wb mus nrog lawv noj tshoob seb zoo li cas na tsoom phooj ywg na. Ces nyob deb nyob ze nyob qhov twg los nrog wb mus na. Ces no nyob puag tom ncauj ke na tsoom phooj ywg na. Ob tug me nyuam nrog wb niam txiv laus mus xwb na tsoom phooj ywg. Puag tom ub na tsoom phooj ywg na, tseem mus mus txog mam tso rau nej saib na. Twb yuav txog lawm na, tshuav me xwb yuav txog tas lawm na. Cov kev mus koom tshoob seb zoo li cas na, koom tshoob ntawm tsoom neej tsa Hmoob Thoj na tsoom phooj ywg na. Ua cas quaj quaj na, ob tug no na, niam ab no nqa ib leeg tais khaub poob nyiam los noj na. Ua cas koj twb siv los no los niam ab Maiv Dawb? Ua cas tsis kam nyob na? Cas koj siv los na, koj lawv ib taub pis sij los es koj los los? Cas dhia los na. Pais tom ko, pais pem xwb. Tuaj txog na tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na. Ces no ces tuaj txog tus niam ntxawm, tus ntxhais yawm txiv yog tus no na, tus ntxhais tus vauv yog tus no na, ob tug no na. Tuaj los tus neeb. Tsis ua cas. Nyob zoo os. Lawv me nyuam ab tuaj noj ncej puab qaib os. Zoo mas. Ua tsaug lawm tsis ua cas, me me ab xwb na. Cov no fawm Xeev Khuam na, no fawm no lawv muab fawm los noj na tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, nrog noj fawm ib tug noj fawm kiag na. Ob xyoos ntxiv ces yog peb nyuag tij yom, toj txhua yom. Hnub no cas noj fawm los? Tus no cas khav tiam, no yog fawm na tsoom phooj ywg na. Tom no kuj muaj neeg kuj coob kawg thiab tab sis tau txog caij na. Ib zaug no lawv tseem mus ua neeg lawm tuaj npaj, npaj rau mov na tsoom phooj ywg na, txhua leej txhua tus. Neeg kuj tuaj coob kawg na. Ces no ces ib niam tsoom txiv na, ces no npaj tau, npaj tau ces lawv twb yuav los rau mov rau sawv daws noj na. Ces thiaj muaj dab tsi mam tso rau nej saib na. Neeg kuj tuaj coob tas zog thiab, neeg tuaj nrov nrov thiab xwb. Ces leej twg tub twg ntxhais na, leej twg tub ntxhais pua no ces tsoom kev neej kev tsav, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus yeej nqa khoom pib cuam tuaj ua ntu zus xwb na tsoom phooj ywg na. Ces nyuam ob ntxhais tam no tseem nqa ib daim pas rwb tuaj yuav coj tuaj pib cuam na tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, tam sim no ces neeg twb noj mus tshiab na, ib txhia neeg twb pais tsev na. Ces tam sim no ces peb twb noj mov tag li na. Ces cov no ces yog cov zaum hais tias ua si zaum xwb na. Ces kuj noj mov tsau zaws ho ib txhia twb pais tsev tag li lawm. Peb tuaj noj tshoob ces xaus li no xwb na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na tsoom phooj ywg na. Ua tsaug nej lub sij hawm nej caum wb tuaj noj tshoob ua ke thiab os.